cepete itu noli kona jarang panik lo lapen kupi pising patat to iglo kupi amang balapen kupi pising patat to iglo ni di dongchong athoy teran pen kena pathak toy ke buhu sinang pathak toy buhu tapu mapla tapu he ke amang ke hajap amang sinang patoy nang patur toy hajap amang long ke ko jamplier thontu nang po ko ana por ni yang patha ko ana por pilo la ke thak ke ni thom lo bini be thomen batang nang putih oh thom me patang bek nang po warning sam sari baji apor por 5 pi ano te samit nang po si po he ini ngebang ko ano ni sakado wepen cepete la dak petha thar per thak he ni tiga chini dan teng bang nar ke po si achu dong lo bang nakep ngal tu pining cepete dun ngal tu experience ko sanlo ini dorde boi kisu masul ciko nang dum aprang si kadoi pan sami la so video kilang ra dum nanti juta kadom bajil kadom non ko an mangge ke chujun mangge thang the pusi dorbum lo nintum da pu ne minia pen stami pu menes don bom lo ani langke ke dordi ke dowek lo aning ganong stami athe langki pu kijun sitami pu pali boy anutina ka charsam pu pokdam pu pali boy pola si dorun ede tinil do mina kijun bere phan ke do he boname ke chere thek the joine dordi det lason si do koklo he tame thang te pu an experience bang ke pu claim dami phun ki cepate punon bitong ni sonopo kado penang itu unit pen mangkon cepete dun bang iklo ni tum long thongkep ini ke cepate lok bulutang te inkoira narkep laden pan ke ni tum dak RCK SUB long member sang selo dapan mangke tum inkoira narkep an mang ka cepete son cepate abang phut ang selo bang phu bang phiang selo son kon na son cepete dun ni tum non kon mangke cepate dun urgent tami hini bangke un edet po la bangke bor edalun la pen krongchui krongchui ki but la hini bang banti un edan tami ang ton andamin tum dum teknika mekang phansi indum da ripone rukasen kole song ka charli somatu mangsi da pusi wangbom le bang solang perisu surong ajelong bang sukoan kiceng men nian koan si mene kisu kecilang mangdo la pen ke kubi facilities yang tum medical ahin ben pe kisu kacilang lapu bangke serious akisu nilu tum theklong le mane apu pokesu la pen ke ongdong tum bangke la singjam ajo derjin apor alang litum ke donang ko ga joine si singjam ke long bang penangan do nilu tum singjam ma bang la cough syrup la pen antibiotic mo kha pidun bom lo cough syrup bang nilu tum patai ke thombak enam nang kok lo cough syrup bang ke patorun ire masono la santhak taksila apu ke so atom phanta paracetamol ta padorun ire mason lo penangan pinang lo lapen lapu serious ke so lapu ke long le sitame arni bang sitame bang hoke bak asumar tong ke bang lo lapen te la solong klam long ke do jangan santum bisa cepat itu lo lapen kesukaan bangkuan amuluk sing dah cepat itu lalu pining hawar karbi disonin surong aja deng thongke bra hini langher nilitung kacepet ledun lake non ke dam tangan ke red nong chingdi lapen kon bado cepat itu ason son sop tutel khan ma ni tum cepet dun tung ane ke di phongel puya da chong ma mate abu chol ke ne ke son crep ho du ji bisi kilong unta ne tum nasong bong pen kilong untang ke non ma ke son pliwet la ne tum rong ke tong bang ke chengsi nong ilong lo la pen thu lun che thak bang ta ke chengsi nong ilong lo la pen ke sor lo tum son sri ka che sana bang ke hini ang deng chepang lo la pen ke lun group song abang ani bang da besting lo pinning ko sana besting lo kelong jipan ang ring do ma ne tum non ma ke besting kelong ipan ke bang ke ning che the do ko lang sustame ni che patesan la song bong non jut podok dok ang deng an lo la si la hambi ke pathu hambi pu amena bang ke
hok pera mena bangke hambi pugali simrit pusipu simrit pukala ke isi rikang athe lasila bang hambi ke rikang athe mana hola so hampen bi kapathu amasi hambi pu amen irdet masih non pirthe kang tangar ni ke litung hambi pusipu lo lasila hampen bi kapathu amasi non bang hambi pu irnang kok lo lasi bini an ke idung pirthe kang tang hora bang ke lata isi rong aje long kapathu ason pondet Nali gamatha la bang patu ke karbitum long chot mama de kapre long patu bon lasong bong ke hambi kapathu puke ilitum karbitum sike chengsi lo la sopenang bong akhai ka prek tumta dokok ta hai sitami ke chengsi kapathu ke lage karbitum helo karbitum sila pakang cheng ahormu la kapathu wa bangke hambi ke patu karbi so ejang atum phan mane kuan labang so hambi ke patu ben mane so hambi kapathu pulong ke ilitum ke chengsi dak mithang karbi anglong pen cheng pon lo la so pen kidam tang hut karbi anglong pen pinang na kang tuyan ke la so hambi ke patu po bang ke pon ulu state level state Balik tu maningkar bang, kita mela bangso, sana kulatan bidung basi. Aningkar bang pen, kini kan sih ceprek lo, bangso kulatan bidung. Oh, kan bang pen pining mah ceprek an, alam bang ke muniat ari ding long tangka bang komre son si tek long. Kasi non nilitum la dak kulat chung puta la an kenang sai ke kali. Sita asap sup la tumi pen ke asap su kenang bang cetek long lo. Tapi panamal doi nang tanda bang. Mal ke sabsu do ke do hai sita la ningkan bang men ka ceprek bang ke la loje ningkan bang ke 100% adim pen 70% kenang sita non bang 70% ke kenang ya dim bang ta 70% ta nang ni delo 35% baksi ke sel ke dam chotlo Tapi la bangso akulat nam nang dom kiki. Kami betah mau cikim mama tidak komiti betul lagi cikim. la kulat hambang ke la komiti tum si kikim hai ya emen anam bang ke la yuhuma hemalong bang ke suri ke thom inke hala nili tu bang ken la rumni hai humni hai ben pinelo suri trok lo ke la form adam bang koi suri trok ra likep lo kena non an ke cepleng lo bang ke pudamun elang cepleng plela nungwe malam cepleng dia son kamatha kathek dam long ke Tela jitu cipleng pulang punang litum jong si keba plote. lalu he komite tu manta ke pudam ke la anbang ke anambang song chat lo pulam lo nona li munira long nona mat ke tangka maha ka dore side masih dorke so pen solo pula dorke so pen la non ar ihu nilidak bolongkom aji kapatuak lamalong langper hawaramai tiripia hin pen niliphan kijutsi angdeng lo pingdeng thongkara hini lasokatalon pon kijutsi angdeng lo rangsina sarpo lutuna malin lapen ke nong e kapijir laso saing deng niliphan alui sarpo men pen nang hangsi nilidak na chetong dun lo lapen laso na chetong dun pen nili chuning dak niliphan pinpura lo nang pido dak langper kisias hawaramai tum isia bangke laso non dobom ahem ingpuging pupelang laso ahem nangji pulau nili chuning dak lak phokep 50 lakh sari kuri tangka nili sari kuri alak hai 50 lakh tangka nili declare kang lo tanger lo lapen ke dak lokal emisi lapen kisies langper tiripia tum nili phan pulo dak hoklor pen langper kisies unit phan longle nangji pulo lasi nili dak cirikre pho pini longle
apota tame henwal kurikang lo la penang par tame da kisias lang pher tiripi atum hawarama itum office building la pen ke kijuna lang pen chenglo la pen ke da toilet nang jiblo barpi barso la tame ni li chakang lo la penang par ke ru rang sina sarpo la so kumlin nang ji pulo la tame nili declare kang lo ningkan siang bong la so kapetang je phan nili lamchak pikang lo la sinili puji bangke je pini dak kisies lang pher hawai mai long nili na je tong don rar phan nili ka chuningri bangke ilitum jutang hino ilitum khayarar je lamet hino khaya chethe kaching room hino khaya le lalai silitum party dhorom chipupe pin pen non lason hawarama etum ningkan sek pen laso junel festival laso kibipon laso kaching room lason thak se ilitum ning si pet pen ching room lo plong telitum arni si ke ilitum hemprek ta ilitum long weg ji pusi nili dak pang dak pot kita hemprek ke hang amen pen politics patu theden nang po hemprek ke hang amen pen iltum chu boycott ke den nang po hemprek ke hang amen pen 1986 amumination itum repeat pe den nang po lalo pelong telitum kemang kiru akaman dame isi pen sayang dengan dame chun erji pusi nili pinidak rara thengno jai pon